teman-teman, persiapan hari ini dari kroto di daerah sini. Teman, ini ciri-ciri sang ratu ya, lihat nih. Sarangnya kecil ini. Tapi nih, ada yang digulung seperti ini, lihat. Nah. Lihat deh, ini dia teman. Sang ratu. Sang ratu ini ada di sini nih. Tuh. Kelihatan? Alhamdulillah. Sarangnya kecil ini kawan.